Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin uya ang bareta sa oras na ini. Launching kan Health Journal ginibo sa Banawaan in San Fernando, Camarines Sur. Aramon naman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Tanganing maihiras ang talento asin accomplishmento kana mga jóvenes sa Banawaan in San Fernando, Camarines Sur. Piga sa gibo ang launching kan sarong journal o may titulo nga tingog kan jóvenes. Sigon kay Karen Basco, an Adolescent Sexual Reproductive Health Coordinator kan RHU San Fernando, inidakulang bagay tangaling maaraman kan mga residente ana mga naginibuhan kan RHU San Fernando sa tabang kan lokal na gobyerno. Magin ang mga talento sa pagikan pagsurat kan mga jóvenes na nakapalaman sa nasabing journal. Ang objective ka ini yun, kumbaga, ini kaya ang rights kang adolescent. Ano po, ini ang rights kang adolescent. Era. Ano po. So, hindi pinapailing sa tingog kan jóvenes adolescent health journal, pinapailing tigti itong mga achievements, mga accomplishments kang mga jóvenes tigti yun. Kaibanan or kaibanan ang katuyok RHU San Fernando para mas maging active ang ating mga kahobenan sa community. Ano po, kumbaga ma-divert sa ibang bagay ang sa indang mga energy, ano po ang sa indang kakayahan, ang sa indang mga talent, kumbaga, at kayo. So, dyan po ipapailing dyan mga accomplishment kang this past few years. Makakatabang man ang nasabing journal sa awareness kada mga kahubenan pag-abota sa teenage pregnancy asin kung paano ini maiwasan. Para sa mga talent, itong campaign ka po against teenage pregnancy and HIV AIDS campaign. Ano po? Para mas maging aware sa ating mga kahubenan kung ano ang magiging or kaakibat ka inyong mga kahilangan na ini, saka kung ano man ang mangyari sa in the near future. Para sa Janan TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, in Castillo Day kan College of Art and Sciences kang Naga College Foundation naging makulor. Ang detalye sa ramon sa report ni Junior Correspondent Karen K. Iscaro. Strengthened not by numbers but by the sense of solidarity in the face of difference, ang naging tema kan College of Arts and Sciences Council sa ginibong in Castillo Day. Magindara, Oriol, Duwende asin San Telmo ang apat na grupo na nagpasiklaban kan sa indang mga talento. Igwang manlain-lain na aktibidades ang nagpaugma sa mga estudyante. Ninhuli sa pagiging matibay, itinanghal ang grupo kan San Telmo bilang overall champion. First runner-up ang team kan Oriol, second runner-up man ang grupo kan Duwende, asin third runner-up ang grupo kan Magindara. Kabali man sa nagpartisipar sa nasabing aktibidad ang faculty kan College of Arts and Sciences. Dakula man ang pasasalamat ni Kayla Casulya, Governor kan CAS, sa dininda ni si Fausto Romero asin sa buong CAS community. So I would like to extend my gratitude to the CAS community, especially to our Dean, Dr. Fausto C. Romero Jr. Thank you po, Dean, for all the support and the help. Second one is I would like to thank my officers, the CAS Student Council and our advisor who helped me since day one para dito sa In Castillo Day. And of course, sa lahat ng CAS students who participated our annual celebration of CAS Day. Thank you po sa lahat ng nag-participate and on to the next. Thank you. Pinatunayan mananggad kan CAS na dai kaulangan ang diit nindang numero. Pagkasararo sana ang susi para magtrayumpo. So this is an annual celebration of the College of Arts and Sciences, and the primary goal of this is I want to give back
sa lahat ng students for all their hard works and efforts all throughout the years. And marami kasing achievements ang CAS for this year. And with this CAS Day, gusto ko makapag-relax and gusto ko mag-celebrate ang mga students ng College of Arts and Sciences para sa lahat ng naiambag and sa lahat ng naibigay nila sa CAS para sa College of Arts and Sciences. Karen K. Iscaro, para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV48 Naga para pirli kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.